Assalamu alaikum, ardakta gayın, kurmetli jamaat, Aktöbe kalasının tırgınları, bağırlar. Bugün uykudan turup, dertimizde alıp, meşitke gelip, tağ namazını okup, tağ namazdan keyin, Allah'ın rızalığı için bugün bir erekşe bir kayırlık akciyasını ümlastırdık. Köşede, köşe boyunda ayaldamalarda tırgan, əsiresi ülken kişiler, balılar men tırgan analarda жылы көлікпен қалаған үйлеріне, жұмыс орындарына апарып тастадық. Мақсатымыз сол, қазір ереже байы бір жағынан ертең қасиетті жұма, осындай бір ерекше бір айда жақсылықта жарысайық деп ерекше бір осындай қайырымдылық акциясын ұйымдастыруды қолға алып отырмыз бүгін. Біраз кісілердің батасын алдық, рахметін алдық, дұғасын алдық, риза болып жатыр. Я, әрине, бұл енді бірінші рет болғаннан кейін кейбір кісілер сенбей жатыр, күмәнданып жатыр, таң қалып жатыр, бұл не деген нәрсе, қалай тегін деп жаңағы. Енді көліктерімізге әдейі сол тегін такси қайырымдылық акциясы деп жаңағы мешітіміздің атын жазып қойдық, әдейі адамдар күмәнданбасын деген сияқты. Сондықтан бұл енді бір жария қылу емес, мақтану емес, керісінше адамдар үлгі алсын, басқалар да көрсін, басқалар да адамдарға жақсылық жасауды білсін. Аллах тағала Құран-ы Кәрімде айтқан ғой, жақсылық жасауда жарысыңдар деген, да? Отаауану алал бирри ва тақва, тақвалықтар және жақсылық жасауда бірігіңдер, бәрің жарысыңдар деген сияқты көп деген аяттар бар Құран-ы Кәрімде. Сондықтан да мақсатымыз басқаға үлгі болу, жақсылықта жарысу иншалла. Жаратқан Алла тағалам осы мешітімізден шыққан осы акцияны ұйымдастырайын, мен де қатысайын, мен де сол дұғаны алайын, мен де сол сауапқа кенелейін деген бауырларымыз болды, бәріміз шықтық бүгін бірге. Алла тағалам баршаңызға разы болсын иншалла. Ереже айында ұстаған оразаларыңыз, дұға тілектеріңіз баршасы қабыл болсын. Олай болса төменге YouTube каналдарымызға қоямыз иншалла. Сіздер де пікірлеріңіз жазыңыздар, комментарий жазыңыздар иншалла. Олай болса көріңіздер, бағасын беріңіздер. Әрі қарай Құдай қаласа, егер жақсы болып жатса, осындай суық күндерінде осы акциямызды мүмкіндігінше жиі ұйымдастыруға тырысамыз иншалла. Олай болса, іске сәт баршаңызға. Ассаламу алейкум. Спасибо большое. Ага. Хорошая идея, конечно. Угу. Дай Бог, чтобы люди вас понимали. Угу. Давайте. Спасибо. До свидания. До свидания. Спасибо. Ага. Ой, ахмет. Аллах разы болсын. Аминь. Аминь. Аллах разы болсын. Аман болыңыз, иншалла. Жақсы, сау болыңыз. Иә, аумин. Бергеннен Алла таңбасын көбейе берсін, алласын. Аумин. Берсін жандастарын. Достарынан көңілдерін қалмасын, қастық қылғанын ұмытпасын. Аумин. Аумин. Алла разы болсын. Рахмет апа, аман болыңыз. Сіз де ауырмаңыз апа. Рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Жақсылыққа бастасын. Әумин. Әрқашанда болсын.
жолдарын көріп, істеген істерін алға жүріп, әр уақытта осындай біздерде адамның алғысын тие берсін, жолдарын бола берсін, босағаларын аман болып, дендерін сау болып, осы істеген істерін әр қашанда тек жақсылық болып, мына аспанымыз ашық болсын. Аумин. Деніміз сау болсын, еліміз тыныш болып. Аумин. Әр қашанда нанымыз мол болып, ешкімге де ешқандай бөтен жақтарға жем қылмасын. Аумин апа. Аумин. Қазақстан, Қазақстан болып осылай. Аумин апа. Аумин. Аллаху акбар. Осы аллаларыма тек күн. Аумин апа. Аумин апа.